Pulote pini ason CM kedun koi abang abangke pudangde politically pen chetongdede laso apot paklar. Labangke lalo he, actually halaso KSA abangke ahokpet abangke lake CPIML wing lo. Alangtum meeting do seta flag tame alangtum somrapet si theklong. Si hoitu seta itum a-CM abangke lahai kadokave abang langdamdedet si Karbi arat ke Balu Charli Asong aphan alang ri kechipidun pensi pini alanglitum along dunlo. Moning ilitum along vang tahai, moning isi mane along kedam tahai. Seta ahokpet abangke ilitum arat atum abang sitame ahokpet along kamathadun pen kam keklemdunji aphansi kadokave aphan choningrilo. Lapen keder ke kalilang. Seta der-olo, seta apor dolang, KSA atum non amat chingrum pen isivet kedoji aphansi neli kadokave KSA fraction aphansi pini labang ingdeng 63 mahang kethek arni katalon arni kadokave Lo Charli Asong atum an aphan, pate Lo Charli Riso Ejang atum aphan KSA isivet donangpo lapen do pensi ilitum akhei aphan kesung chepejok-unji pusi neli labangso pini nanglitum nangkarju pen alang voi along kachiningridun ke nangtum kadokave aphan laso laso pakla. Pudet pu kalilo kalanglo, Amarsing Tisso EM sir ke dak KSA Inglongpho along ex president lo. Si actually alangli pini dak ilitum along abang chetongdun longledetlo. Athema alangli isi a-team alongsi dokoklo. Alangli hadak abang alang CM aphan kachopha dokoklo. Si CM ari alang kami dunlo. Si lahai kadokave abangke neli pudamde athe bang aluhi si kachohang pulote alang kadundedet ta bang ta ning-oi lakji. Si kadokave alangtum ke as a public representative ajoine alanglitum Karbi Anglong arat aphan kamatha pen alanglitum balance kakuri pensi kadokave alangtum kam keklemlo. Si neli la dunjui apot neli ning-oi dam abangke ave. Seta mo ilitum le kehang sitame alang ta vangji pusi ningthe. KSA abidi arhoi pen nangli KSA kachingrumji aphan kopi keklem pensi chingrum, kopi akrong pen keklem kemesen pensi KSA kachingrum? KSA kachingrumji ke kopi a-ground ta nangnelo. Kachingrum nangji a-situation si non dokoklo. Ilitum Karbi arat atum non lason a-situation alongsi do, ilitum sungpiklo Karbi arat. Ephrang langdamlo pulote itum kangting siring loksi ketheklong. Lasi non apor ke chingrum nang pu chehang-e si kadokave si nangbarsi kachingrum a-platform along vangjui nangpo. Unconditional. Unconditional lo lake. Apor si avelo ilitum. Ilitum apor avelo mane ilitum akhei non lason ajangchar alongsi do je ilitum thepai kiklo pu. Laso anta ilitum non anta chingrum thekthelang pulo tangte lake ilitum Karbi akhei aphan ilitum aphurkimo along ilitum aphan akeheno mate akechokche si nangjongthip. Lasi neli kadokave fraction anta pini chiningrilo, nanglitum ning klarsap pen KSA isivet kedoji aphan vang-on, ilitum kachingrum nangji aphan ilitum chetongdun nang. KSA 63 Foundation Day arni Council atum Lumding Road a-KSA along kedunjui. Te mane haladak si ka-attend dun puvoiphit sitame si haladak abangke CPIML pensi affiliate a-KSA, lasi konat Council pulote non make BJP atum le charibom. Lasi koson kachetong pensi alang CPIML a-KSA along le Council aso haladak kedun? Labangso alam kemanghu nangji ke ave. Athe alang inut Karbi Anglong a-CEM lo. Si alang inut responsible person lo. Karbi Anglong kadokave amonit atum pen alang klemrappet damrappet chingki phun, hala ke alang klem nangvek nangji akam lo. Lasi chuning sitame alang dak KSA Inglongpho alongsi alang chief guest nangdunlo. Si pining abangke alang hadak Thomson a-KSA atum alongsi alang chetonglo. Moning abangke alang hoiti Samson a-KSA alongsi dun tahailo mene. Si ladak abangke pudam ya thai ave, alangli ta keklem kadokave ke pacheton pusi neli jongdamlo. Sita isi matha meme abangke laso KSA along ke ahokpet ke alanglitum ke la KSA Inglongpho along a-background side lo. Pini alangtum hadak penan KSA Inglongpho pen a-background atum hadak kachetongdun do. Pen apor pen apor ke KSA Inglongpho lo, ahokpet a-KSA lo. Ta alanglitum ta kaningje verver atum lo. Si laso amu abangke alanglitum matha parsik pen ako puthot lahai pulo, ansose kamunthi pen keklem kedamji aphansi neli chiningrilo. Sita As a CM abangke alang pini chuning dak vanglo, pining ke komane atum along, belek atum along abang, moning ke ako hoitu belek atum along dun tahai lo mene, hala ke alang isi kadokave Karbi arat aphan kachinghonlo ba KSA atum aphan alang aman kepilo pusi neli pudamji. Sita neli isi abangke lahelo. Non arnisi nini angbong kachepar kisuman KSA pen a-background atum ta dolo, sita pini la penap lapu atum ta do, ne puji abangke lam ningje chot amat akam abang klemkledet, lasi chepethe chot pu abang kalidet nangji. Athe lam ningje pulote akam klem-i pachun-i thek nangji lapen alam ardi chibi pon nangji. Lasi arve kejang ke mir thengpi thengphrang tame pachingjok me, pachingjok thek. Sita sining akhurung pen ke chingjok thekthe. Lasi lam abang ta kopima pini kaningje, mo aphi ta laso alam abang parlin parlo, laram goi amat pini ke la ke-ik, penang ke hala ke, la ke akelok pu abang ke chokchedetji. Lasi lam ningjeji sita kecheng matha-et, nephrang kopima pu chematha thek nangji, athe arnam nephu nangkepi ke pini la ningjepo penap la ningjepo pu ke monit atum nang bisas sedetji. Lasi neli puji abangke kadokave sita leader atum ta future dolang apotsi neli ke jat akam klem sita klem pame dam pame pule pusi neli choningri.